Dari tadi kalau lu pasrahkan tidak pernah hancur lu punya badan. Udah nyerah dari tadi, tolol. Ya anak. Udah, ayo kita tinggalkan. Apa itu? Terus. Udah, Bang. Duit udah kita dapat. Ya. Sebelum ada orang yang baru wajib datang. Ayo Bang, kita lompat. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Kita bilang. Si tolol, gua nyariin mic, gua disediain kardus. Terima kasih lagi naik motor juga. Serek kayak remnya, wah ini sama nenek tompel. Kasian dia. Bos Nadi, waduh, CS baru datang CS. Atau kalau gini motor kencang serek. Emang siapa itu? Bos Nadi, bos kita, Bojong Renget. Oh, 200 tuh tadi ya? Bodo amat, mau 200 kayak mau cengdroh kayak sebodo amat lah. Yeah. Aduh. Ntar 2 minggu lagi situ seberang. Ayo utek-utekan di sini aja udah. Udah. Nah. Mana dia? Bos Maman no. Bos Maruk. Aduh, CS kita Bos Maruk no dia no kesiniin. Bapak tuan rumah kalingan jauh. Ini amit-amit. Aduh. Jadi orang susah ngelari pantat gatel. Tadi jatuh di galengan. Nenek tompel nggak punya laki udah 15 tahun. Susahnya endang-endang merindang. Susah melulu. Aduh. Woi, waduh ini lagi nih si Japrak nih. Waduh. Hah, alah emang si Japra sih lu. Alah. Gimana? Emang rumah lu itu situ seberang? Nang, kirain rumah siapa kali. Rokoknya 2 pak banyakannya lo. Oh. Waduh. Aduh, rupanya lu anak Sinamin. Aduh. Woi, mata gua. Keseloman mata gua begini lu jadi sial. Enak, aduh. Gua ditarik pisau sial. Bukan. Kencang biasa lu. Di rumah lu gua nggak dibagi rokok 3 bungkus, awas lu. Pahit, mari. Woi, sial. Tahun. Sial dengan gitu anak kecil-kecil ya nyolong corong, gak ada. Gua ditarik saus airnya sial. Pepri beneran. Mana Bos Maru? Bos Maman. Oke. Woi, Dek. Waduh, manjak. Ih, ya gua manggil, gua matanya ke sono aja. Aduh. Sebut namanya, Wak. Ah, sebut namanya kan dia punya nama. Nenek Tompel, budak lu yang torek. Idi dari tadi Nenek Tompel, Nenek Tompel. Itu tukang gambang namanya siapa? Jangan oh, gue. Si Samin. Iya panggil. Samin. Kalau nggak dipanggil nggak nengok dia, nggak jawab. Eh, mata gua perih beneran sial. Mana? Jari-jari kali jodoh. Entah lagu apa? Jari-jari kali jodoh. Jari-jari kali jodoh. Iya. Yang gimana lagunya? Dung ding dung ding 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 ceret. Oh, lagunya begitu. Ya. Dong dong ding dong ding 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 precet. Gua ngapain? Lagi mamain di atas panggung. Ntar kalau Mak Tompel nyanyi, pukulin. Oh, kalau Wak Tompel nyanyi, ya. Pukulin. Ya. Oke. Ini. Ai di mana kulon di mana wetan. Wih, aku sakit dari malam. Lu lagi anak Sinamin. Ada mana dia emaknya? Tadi udah janji. Makanya ngomongnya yang bener. Nih, yang dipukul kayak ini bukan pebokong gua. Oh, yang dipukul gambangnya. Dari malam awak gua tinggal debu, nggak ada. Nggak jelas sih ngomongnya. Ini gimana kalau nyanyi? Gosokin. Gosokin. Ngomong. Suling, 8 meter kalau itu suling. Ini kalau nyanyi gosokin. Oke. Oke. Aduh, tukang suling. Ai, di mana kulon, di mana wetan. Melulu itu siapa? Buteknya di dia melulu, nggak ada. Bener gak? Ntar gue bilangin nih, kak, mana lagi emaknya lagi? Rajin. Gak ada, bener gak? Bapaknya mau pesta rajin. Rajin kayak gitu gak? Ayo. Ya, ayo. Kata gue maling telur kali. Sial. Ayo Samin, yang bener. Lagu apa? Jalan jodoh. Budak torek. Ini sekarang. Besok pagi pulang. Blekuk, blekuk. Ai. Di mana kulon, di mana wet. Nenek udah kayak main mobil-mobilan itu. Pencet pantatnya. Ini jadi, ini jadi. Jadi. Sekarang. Udah deh, udah deh. Loh. Ai warung bingung bapak gedong sawah. Pelentung. Ai warung bingung gedong sawangan bos maruk. Sayang adanya bos maruk. Di sepanjang kali wah. Hati bingung bos maruk sebagai layangan. Sebagai layangan. Hati bingung sebagai layangan, sedih menangis setiap hari. Kemerahan. Kali kali jodoh ini lagunya. Kali kali jodoh ini lagunya. Makanya jadi. Terima kasih, hai terus. Hai warung bingung gedong sawangan. Hai. Hai warung bingung gedong sawangan. Terima kasih Mama Tata. Mana Bos Maruk? Sebagai layang. Yang matanya jeli mana rumahnya? Aduh. Mana kali Bos Maruk? Aduh, apa lemes sih. Dari malam gua dibanting-bantingnya sial. Hah? Dua mangkuk. Ini siapa ini? Aduh, anak yang begini ini. Tauan kadut mah kenceng. Mak, orang mama udah tua. Iya. Jangan mau senang-senangnya aja, pikirin cucu, anak. Orang mau udah tua mah yang rajin-rajin sholat, pikirin di kuburnya ntar emak di mana, kain putih berapa meter. Itu udah disediain 30 meter. Itu ke duit meremannya dimasuk-masukin ke tete udah dapet 400 tuh, sama tukang kenang sering 200 tuh. Halo. Kalau ngejual gunda mah mama keremek belum tentu dapet segitu. Siapa? Laki gua yang jualan mah Dewi. Giliran gua lagi main di mana minta bawain gunda, gunda gua ketinggalan di panggung, mana duit udah gua bayar. Mana gua pengen banget makan gunda. Pakai sambal tauco enak itu. Mak, lihat udah tua mak. Ya. Pakai nyanya-nyanya. Woi, kalau udah tua mah harus hiburan, jadi lama tuh, lama jadinya. Oh, lama matinya. Iya, lama jadinya tuh. Bu, Oi, Bu Dewi, kenapa sayang? itu siapa? Mana? Itu. Ini Mak Toyot. Oh, Mak Toyot. Mm-mm. Waduh, Bu. Kenapa? Kemarin kalau nggak ketahuan sama saya, waduh, di bawah supir tanah merah. Waduh, Nenek-nenek di bawah supir tanah merah. Udah iya, pakai celana legging. Waduh, coba sini, Mak. Sini, Mak. Yang Atuh. ngebawa anjing kali mana ngebawa. Ilok ini laku nenek-nenek. Atuh maka. Katanya merem kali. Itu dibawa sama supir tanah merah mau di booking. Bang, Hah? mau di booking. Itu dia. Iya. Mau diuruk. Urup kalau diuruk mah. Buset. deh. Nenek-nenek Iya, nenek-nenek jorok itu, Bu. Iya aja gua mah buset ini. Pun Boleh buset ngeliat diuruk. lelaki ganteng, lantas saya buka celana. Waduh, Mak, murahan apa? makan tahu saya nggak punya laki. Iya, benar. Laki saya maiti udah lama. Nih, Mati. anak saya nih empuan hatu, lelaki hatu. Atuh iya emang cucu Hidup gua. kita begini punya rumah nyongclok aja itu. Mana saya kalau malam pala saya nih, pala keras, perut empuk. Kalau malam dingin, kalau siang panas deket matahari, Mak. Kagak kalau mendung mah enggak adem. Itu kandang kambing itu mah bukannya rumah. Mak, Ya. anak saya mah nggak ada. Saya mau ke rumah sakit nggak punya duit. Atuh iya emang benar. Mau ke wasada wasani nggak punya PPJS. Atuh iya sekarang mah zaman begituan lah. Gua Mau ke rumah sakit Mumun kejauhan. Bubun. Ya, Mak, Ya. ini anak saya juga lagi rajin dia mah dikiran mulu. Cucu emak tuh. Atuh iya nonggengnya dia mah. Nggak Saya pengen ke dokter nggak punya duit, pengen ke puskesmas nggak punya duit. Orang mama nih sama anak nih sama cucu sekarang mah bisa ini mah didorong-dorong, amin. Kayak orang-orang kalau mah bawa kicik itu hidupku kini. Ngamen nih ngamen, biar dapat duit buat berobat. Jangan ngamen mah susah gua ngedorong-dorong. Yang perginya maghrib pulangnya baru subuh. Itu mah jadi jablay. Nah, cucunya diajarin jadi jablay. Ngamen dulu gini, kali aja no ada yang bagi duit sama mandor saning. Iya, tuan rumah juga ntar digeroin mah datang dia mah. Ayo dah, ayo lah. Nurutin aja gua malah. Ayo, lu mau kemana? Lu mau pada kemana? Sini kita ngamen dulu. Ayo. Ayo, ayo. Bentar aja. Tukang kesuling. Oh, indah sekali. Hai duduk di tepi pantai, sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, bagana ganteng sekali, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia aku kagumi, kan ku ingat jasamu. Buat Pak Gana, Haji Maruf, buat Bang Tata, Bapak Tata, RT Mama. Oh, indah sekali. Hai duduk di tepi pantai, sambil ku kenangkan kisah si abang Arab, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Bapak Tata sungguh indah sekali, sangat menawan hati, kebanggaan oh Bapak Gana. Dia aku kagumi, Bapak Marsat indah sekali. Buat Bang Haji Baru. Buat keluarga besar, buat RT Mama, makasih. Oh, indah sekali. Hai duduk di tepi pantai sambil Dewi kenangkan kisah si Baba Tata, seorang anggota ABRI memakai baju loreng. Mana oh abang kana, Pak Haji Maruf gayang sekali, sangat menawan hati, kebanggaan oh Baba Tata yang ku kagum. Bos Nadi yang punya buah, buat Bos Nadi. Buat Bos Nadi yang punya buah. Oh, indah sekali. Hai duduk di tepi pantai sambil ku kenakan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, di bonus buat Apa Haji Maruf, buat Mandorwin, buat Mandorwin. Makasih Bang Haji. Mana Bang Kana, mana Bang Kana? Oh, indah sekali. Ay, duduk di tepi pantai sambil Dewi kenakan kisah Pak Mandor Uin, seorang anggota ABRI. Bos Edi, sambil Pak Mandor Edi cepetan. Ayo Pak Mandor, Bang Arab kita galangani, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagum, Mandor Uin senang selalu. Mandor Uin. Oh, mana Papa Gana? Bos Edi mana Bos Edi? Oh, indah sekali. Hai duduk di tepi pantai sambil Dewi kenangkan kisah si Mandor Uin, seorang anggota ABRI memakai baju batik, sangat ganteng sekali. Bos Uin, bos kelapa. Ayo terus menawan hati, kebanggaan Mandor Uin, dia ku kagumi. Turun Mandor Uin, ayo habisin, habisin. Masih buat Mandor Uin yang punya komplek Puri, bos kelapa Mandor Uin. Lanjut. Oh, indah sekali. Capek duduk di tepi pantai sambil Dewi kenangkan mana si Bapak Gana, seorang anggota ABRI. Astagfirullah, memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Bos Edi ayo kemari Bos Edi, sangat menawan hati, Bapak Gana dan Bapak Arsat. Mana Pak Arsat? Bapak Gana, Bapak Arsat tidak yang sayang. Baik bangunin gua. Ya Allah. Ini kan bisa buat ke dokter. Ntar gua kagak bisa dibangun, bangun sendiri. Iya ini aneh buat berobat dari Bapak Mandor Uin, dari Bang Arab, dari Pak Haji Maruf. Kaki lu tuh. Mak, anak saya kemana ya Mak? Yang lelaki cucu Mak. Setia amat sama Mak Koyot. Tong. Kakinya keinjak gitu, Tong. Sini, Tong. Ya. Maafin Ma ya, Ma bukannya genit. Kan relasi kasihan oh. Iya. Jauh-jauh dateng ngarep-ngarep. Jadi tahu. Iya. Mak Toyot juga tadi udah bilang. Mak lu sebenarnya mah bukannya girang-girang, cuman lagi ngelampiasin pikiran supaya hilang. Nah, pan itu tahu. Tapi Mak kudu tahu diri, Mama kan lagi kurang sehat. Bang, ya. Abang pulang bawa duit kagak bang? Kan tahu sendiri Ci, abang kan bang, mencari. Pengen jajan bang. Dari kemarin belum jajan-jajan bang. Bang, pengen banget. Pengen jajan bang. Pengen kayak orang yang lain bang. Bisa jajan, bisa makan enak bang. Kenapa nasib kita kayak gini bang? Udah masa sakit-sakitan bang. Sekarang hidup kita susah, gak ada apa-apa bang. Kenapa hidup kita susah bang? Dedi, Cici, bukannya emak gak sayang sama lu berdua. Kalau dulu emak masih bisa kuli-kuli nyuci, kuli nyabut kangkung, lu tahu sendiri sekarang emak makin tua. Nasib kita kenapa jadi begini amat, ya Allah. Mak, maafin Dedi. Menjadi pengganti orang terbang, terbang melayang. Ya Allah, maafin Ma, harus berpikir setelah kau pergi orang tua yang laki-laki jatuh di kongsi. Jadi merasa menjadi anak laki-laki belum punya rasa tanggung jawab yang besar. Di kongsi, di gambar wayang. Hidup kita berubah setelah kepergian orang tua laki-laki. Kalau siapa bilang, siapa bilang tidak disayang. Apa yang selama ini Dede harapkan ya Allah sebagai putra putri Emak. Dede tidak minta kalau cuma satu, hanya satu pinta Dede, Ma, biar supaya sehat selalu. Cuma satu, biar bisa nungguin Dede, Ma. Semata wayang. Maafin Dede, Ma. Bangun. Jangan kita mengeluarkan air mata. Pepatah bilang, jikalau kita sedang susah, jangan menangis. Angkatlah kedua tangan, kita mohon. Tapi sama ini Allah. Kenyataan yang dia diterima, Mak. Tapi jikalau kita lagi senang, menangislah, keluarkanlah air mata kita karena bersyukur. Kalaupun seandainya Bapak masih ada, tidak mungkin nasib kita seperti ini, Mak. Semuanya sudah suratan. Umur, penyakit, takdir, jodoh, itu semua rahasia Allah. Kita umatnya hanya bisa berdoa. Tapi dan Ma harus sadar, Ma. Kan Ma lagi kurang sehat, iya, Ma lagi tahu. Sakit. Ma minta maaf, sekarang Ma begini aja, Dedi. Iya, Ma. Cici, tadi kan mau udah dikasih duit sama tetangga baik-baik ya. Terima kasih, Ma, kalau kayak gitu. Terima kasih, semoga dia pada sehat, berkah selalu, panjang umur. Sekarang lu pergi ke rumah cing lu berdua. Iya, lu ke sono pinjam duit. Tapi emang nggak apa-apa kan ini? Enggak, Mama insya Allah ada matoyot lu ya. Mak, atau ini dikompres sama saya, Mak. Udah nggak usah. Pokoknya mah nggak apa-apa, Mas sehat. Sehat, Ma, insya Allah, cuma Terus, palanya sakit jadi pakai koyok. Tapi pala mah empuk kan sama perut keras. Enggak, pala mah keras, perutnya empuk, apalagi yang di bawah lebih empuk. Tadi emak nyuruh saya nemuin Cing. Iya. Maksud emak kayak gimana? Coba jelasin sama Dedi emak. Sekarang begini, mata gua perih amat ini keluar air mata. Emak jangan nangis beneran. Emang kagak bisa aja. Nih, sekarang iya, Mak. Lu ke rumah encing selfie lu. Adek emak. Adek emak. Gua mah pala gua beneran sakit ini. Atau Lu ke dikata sono. kencang kali mak, pelan-pelan atuh mak. Nah, udah nggak apa-apa. Udah kendorin. Udah. Pakunya cabut nggak mak? Iya, gua mah kuntilanak ini dasar anak kurang ajar. Kagak saya mah. Jadi emak nyuruh saya ke rumah Cing Selfie, adik emak yang perempuan. Iya kan dia dulu mah pernah ngikutin emak kan. Iya kan waktu Lagi belum jadi masih, orang iya. mah. Sekarang dia udah di Kerawang udah kaya. Sekarang entong ke sono gih. Sama si Cici. Iya berdua. Matanya jangan ikut lah. Ngeribetin mama kalau ikut mau toyot. Jagain emak. Aduh emak jangan nangis, saya aja neliktis. Udah sekarang lu berangkat. Ci, lu mau ikut mata gua abangnya? perih beneran. Suruh emak nemu Cing Selfie di daerah Kerawang. Emang kita ke belakang ini udah beberapa tahun nggak ketemu Iya sama udah Cing sono Selfie. pinjam duit jangan minta. Kan terakhir ketemu sama Cing Selfie waktu babat setengah bulan. Iya itu kan udah lama banget ya. Atau iya. Ya udah ke sono dan ya. Iya, kita walaupun lupa-lupa ingat rumah Cing Selfie. Iya, kali Ya udah. banyak yang kenal sama Cing Selfie mah adenya. Emak. Iya. Mak Toyot jagain mas saya Hati-hati ya. ya. Ketemu ya. Kurang atuh anak gua, lulu cucu gua. Emak jangan kebanyakan ngundel keremek sama genjer. Ini kan dari sini kan jauh ke sono ke Kerawang. Atau saya taruh saya nggak naik. Di sini gue doain dulu dah biar lu selamat Mak, di saya jalanan minta. ya. Gue doain dulu ya. Iya mak, mama sayang kan sama Dedi. Bismillah, si Rohman sama si Rohim. Si Rohman sama si Rohim. Iya. Iya mak. Tungtek sayur jantung campur pete. Siapa itu lagi untai-untai? Nenek-nenek lagi megangin aki-aki. Emang mama kayak begitu. Ya udah mak, saya nemuin. Udah ya. Saya berita kabar sama Cing Selfie. Ya udah, hati-hati, Tong, ya. Emang mak lagi keadaannya kurang sehat. Iya. Mak lagi sakit. Saya nitip sama Mak Toyot jagain Udah emak tenang saya. aja mama. Jangan sampai terjadi nih. Biar bagaimanapun sayangnya rasa saya sama orang lain, tapi lebih besar sayang saya sama orang tua saya. Amin. Ibu kandung saya yang ngeluarin saya. Iyalah Ya. harus sayang sama ibu mah. Ya. Soalnya ridho Allah, ridho ibu. Kalau ibu ridho Allah ridhoin, ibu nggak ngeridoin nggak bakal Cing diridhoin. Selfie daerah Kerawang ya. Iya, udah lu. Kalau apa begitu itu? mah. Ya udah tong ya, Mak. hati-hati. Saya mohon pamit. Iya. Mohon doa restunya kali. Apa Kalau ini maksud dapet, tujuan pulang emak, buru-buru, saya Tong. nemu Cing Selfie. Iya. Mudah-mudahan pulangnya saya bawa berita kabar baik. Ya. Kalau udah dapat buru-buru pulang Ya Tong, udah, kalau begitu saya Ya. pamit ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Mak. Kita doain anak-anak. Yuk, Mak, yuk. Kurang cucu gua. Ayo. Si Joni sebutannya kayu besar tumpah darahnya. Mengingatan si Joni, 18 tahun seorang menjadi keamanan di Sudagaring paling terkaya. Menjadi seorang keamanan, boleh dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya, tiap bulan nerima gaji, beratnya ada tamu tengah malam tidak diundang. Ini yang dikatakan enteng-enteng berat. Ah, baik ini hari sebelum tengok punya majikan hir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Mak. Rasanya tidak kurang. Ini hari saya tengok saya punya majikan. Nyeri hati ditambilarkeun hante benang nu disabaran aduh lain nu nongtorogan indit isuk pamandor uin karunyuk beduk subuh. Abi mah ukur tulangan panto batin nyeri eta nyeri sorangan nyeri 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 moal benang diubaran kajen tentu pulang pamandor uin paege penasaran mumpung orang ini mumpung orang can rimitan segera serahkeun talak tiluk sakalian abi alim lalaki buaya boga rasa ieu aing batin nyeri nyeri sorangan. Mana nyeri, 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 nyeri hati, Jadi nyeri nyeri hati bangun Sial kali. Set gua sampai kayak ayam digerebek sih. Jadah bener, banyak ada yang semangat. Bangsat. Bangsat bener. Monyet. Iya, anjing. Siapa ngap-ngapan sih gua? Ya ilah. Iya bener. Siapa emang? Tahu. Dari Bang Mikal 20 rebai. Siapa? Bang Mikal. Bang Mikal. Iya Bang Mikal no. Oh yang di sono ya? Yang di mana no? Yang di sono kan? Iya yang di mana? Iya tahu yang di mana ya? Di mata lu soek. Banyak kadang semengga. Waduh, tukang suling kayak tinggi tinggi. Tuh. Kayaknya DP ini buat tanggal 14. Kayaknya mah. Musik. Tadi mintanya apa? Ya udah itu tadi. Kendangnya pukul geblak. Oh, ngomong dong. Oke. Beilah 2000. Alhamdulillah gocap itu ya. Gocap pantal soek. Mending 2000 mah. Gocapannya soek. Bukan sial. 1000 perak. Gocap. Gocap dari mana lu? Tadi nunjukinnya. Ngasihnya 1000 nunu. Tadi kelihatannya gocapan itu. Ya tuh kelihatannya gocapan. Coba. Sama gua. Ya boneka labubu. Gua kayak boneka tungtung sahur. Sial kali. Hah? Habis? Joget sambil nyanyi bagaimana? Nyanyi A, P apa? P, P apa? P, A. B, B apa? Baba. B, H. Tolong dulu mah. Banyak teman, banyak saudara, 1000 tak apa. Berkah tuh ya. Berapa duit ini? Cepet itu tadi. Cepet mata lu solek lah. Itu kan korupsi. No, 2000. Mamang kope. Mamang mah keroksi mulu sih. Baru-baru keroksi, gua kesini nyasar, pengen sih gua tau. Tadi gocap katanya 1000. Gocap dari mana lu? Sekarang cepet bilangnya gope. Atau gua nombokin dari mana kata ya, kata lu mah ya aja gua dikasih. Tuh. B B aba. BH. Sekarang modern lagunya B B aba. T T ata. Bacanya BH sakit mata. Tahu tak? Ah, ada apa lagi? Ada apa lagi? Ada apa lagi? Ayo, ayo. Kata dia mah gua rampok kali. Tuh, nu. Ya. Dasar banyak teman, banyak saudara ya lu ya. Ya berkah ya. Gua dikasih gorengan. Kasih apa itu? Kasih gorengan. Gorengan sama teh kunyuk. Lain teh monyet. Itu kayak orang-orang. Deh, nggak bisa baca teh, teh utuh. Tuh. Iya sini naruhnya, sini naruh. Umang gue yang pelalat, teh pucuk gue tinggal botol. Emang teh apa ini? Teh kunyuk tolong. Iya kan iklannya gitu, kunyuk, kunyuk. Tuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Tuh orang lewat tatah tutup mata lu soek. Bang, bang, kelewat mau nyawer kesini nih. Bang, boy, tungguin, boy. Ada PA tukang ngenang kata orang mau pulang pengen nengok. Oh itu grep. Bukan grep itu. Grem. Itu ada PA. Nggak di mana panjak. Itu yang ojek pakai HP. Itu bukan grem tol. Ojek online. Bukan. Habis. Itu namanya ngrep. Nu, ya. Ya, alhamdulillah nu ya. Iya, wa syukurillah. Wa syukurillah kita dipanjangkan umur. Iya. Ketemu lagi sama orang lembur apa nu ini? Ini namanya orang ya. Gelam. Ya, namanya orang gelam. Gelam. Gelam apa nu? Itu yang di tangan. Itu mah gelang tolol. Orang gelam dia gelang. Woo! Oh, yang itu yang berenang. Itu mah namanya berenang nu. Ini mah ngetaprak kan dadah. Ya, alhamdulillah Yono ya. Iya. Kita dipanjangkan umur. Amin. Bisa ketemu lagi sama orang sini. Iya benar. Alhamdulillah juga Nu. Ini yang pesta siapa Nu? Bapak Hadat namanya. Yang pesta. Bapaknya bapak apa ya? Hah? Bapak Ranta. Bapak Rantang. Bapak Ranta. Ranta. Ya Bapak Rante. Rante. Ranta. Bapak ranta-rante. Ranta ata. Rata-ata. Tukang gendang PA. Tidak ada pegung gila sih. Ya alhamdulillah nu ya. Iya. Kita dipanjangkan umur. Benar. Di bisa menghibur lagi orang sama orang sini. Iya. Orang sini mau udah kenal semua nu sama gua. Kata siapa? Oh, kata gua lah. Belum. Belum apa kemarin gua masuk koran. Oh, masuk berita. Berita koran pagi begitu gua baca. Iya. Berita kebakaran. Wah, Rumah sakit terbakar habis. 4 mayat melarikan diri. Wah PA berarti mayat. Bukan PA yang matanya aja yang geblak. Itu namanya tete ata. Mata. Sial, gue pengen ngiler sih ya. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Buat Bapak Hajat. Benar. Mudah-mudahan Bapak Hajat diberikan kesehatan. Amin. Panjang umurnya. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Mudah-mudahan dia besok lusa atau tahun lusa nanggep lenong lagi. Amin. Ini lenong ini anak-anak uput-uput itri-itri aba-aba tiwi. Kukut. Kukut Betawi. Weh, belajar baca no. Baca yang bener makanya. Ini anak-anak. Ini anak-anak. Upu-upu itri-itri. Putri. Bebe, tata, wiwi. Kenapa kok jadi belajar macam ini nggak pengen ngiler sih? Gua sawang ngeliat tukang suling. Kacamatanya kayak boboiboy. Jalan kenapa gua jadi ketawa sendiri tau lah ini. No, iya. Sebetulnya mah gua lagi bingung, No. Ini namanya siapa? Bodoh amat. Orang sini udah kenal sama gua, No. Kalau udah kenal, kalau yang belum mah belum. Iya. Iya, Bu. Orang sini ya separuh kenal, separuh kagak. Iya. Nama saya Ubul-ubul ele-ele. Umbul-ubul. Ubul-ubul. Ele-ele. Ele-ele. Umbul-umbul lele. Ubul-ubul ele-ele. Kasih ngebul. Empat kebalik. Tuh nggak puasa aja itu mah tolol. Nih, No. Iya. Sebetulnya mah gua lagi kerja, No. Lagi kerja? Gua kerja sama orang kaya. Sama orang kaya? Iya, masalah harta jangan dihitung, No. Lu lagi kerja tuh? Ah. Lagi kerja? Lagi kerja gua. Siapa yang kerja? Gua. Orang kayanya? Orang kayanya ikut gua. Oh. Berarti yang kerja orang kaya? Bagaimana ceritanya lu? Nih gua lagi kerja nih. Iya. Sama orang kaya. Iya. Namanya Juragan Doso. Namanya? Juragan Doso. Yang kerja siapa? Yang kerja gua. Yang juragan? Doso. Mang Bule ngapain? Gua juragan. Juragannya? Jadi gua. Gimana sih? Lah kalau ribet ngomong sama lu mah lah. Gua lagi kerja aja sama Juragan Doso. Oh, orang Juragan kaya Doso. Banyak harta no. No lihat no. Mana? Mobilnya aja ada bacaannya B H J. Mana mobil? Ini mobil. Mobil. Habis. Layar lenong. Iya lu PA gua geblek. Biang sial. Mantap. Enggak ada yang bisa mengal ketahuan layar. Omong. Nanti lu mobil ke panggung-panggung. Itu mobil aja geblang. Sekarang mah banyak yang anti. Iya. Lu lihat no di masjid kalau lebaran. Ih, gak ada bisa masuk ke masjid. Hebat berarti. Wah, bukan hebat lagi, gak ada duduk. Merek sarung tolong. Sarung itu mah. Atuh iya. Gua mau manggil teman gua dah lah. Emang punya teman? Mau punya teman gua nu. Oh. Gua kerja di sini sama juragan gua nggak sendiri berdua. Oh, berdua. Berdua sama teman gua. Dia orang Bombay, Oh, turunan India. Orang India. Orang India. Oh iya. Gua aneh sama orang India. Kenapa? Main di sini dia ilok kata dia ke sono. Kemana? Kepada Perancis. Lah, jauh. Itu bukan jauh lagi nyasar. Tolol. Kan udah saya serok. Ye, baru-baru diserok, dipengkin juga nggak muat. Itu kayak orang-orang. Di serok, geblak. Mau diganti. Di zaman sekarang malayan layar tangga sili toel nonton. Layar jejak. Di layar jejak, layar toel, sili toel nontot gitu. Lu jangan sering-sering noel ya, Nu. Ya. Subuh-subuh nontot lu. Bahaya kalau di toel. Itu kemarin gua main di situ, bareng gua pulang, gua toel bini gua nontot sial. Apanya? HP-nya ngeres aja. HP bini gua di toel nontot. Lu Mayas lagi kecil. Jangan ikut nontot, tolol. Kecil mah dengerinnya nontot. Nel. Menel. Hey, di sini nih. Acele. Kacamata lu soek. Oh, Nah. acele kiamu enal maradeling deling pecek lele, le. Nah. Ini dia geblak yang begini nih. Buruan. Asik. Goyang. Hatiku gembira yang tak terkira mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba datang dari India membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Bapak Hajar. Bos Edi. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Berbaju biru, boleh dipandang, tak boleh diganggu. Bonekanya indah, pandai main mata. Hatiku gembira, riang tak terkira. Ku ayun, ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, permataku sayang, oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka sayang, berbaju biru, boleh dipandang, tak boleh diganggu. Bonekanya indah, pandai main mata. Hatiku gembira, riang tak terkira. Ku ayun, ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, permataku sayang, oh sayang. Udah, Nu. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Kata gua setan ruko lu. Ih, orang sebegini cantiknya gua kan udah pakai skin care. Pakai apa? Skin care. Apaan sengkin-ker? Biar Zaman sekarang. Iya, yang biar Yang cantik. dipakai anak sekarang. Iya, Bukan sengkin-ker. apa? Skin share. Press care. Gua sakit pala tolol itu mah pressure mah. Emang ini buat apa? Ah, Buat buat apa? muka, buat muka. Buat muka. Iya. Skincare. Ya itu dia. Pakai skin ben. Ya udah. Ribet yang nggak jarang make sih. Makanya gua mah nggak suka dandan, pakai skincare juga udah bagus gua mah. Bagus dari mana? Bencong pada kuning begini. Kenapa? Emangnya kenapa? Itu tadi barusan lagu apa itu? Lagu boneka dari India. Waduh. Habis katanya mau lagu India pada nggak bisa itu. Oh, lagunya lagu boneka dari India. Hebat juga. Iya. Pengalaman dari mana? Bukan dari India itu mah boneka cantik. Iya, boneka cantik yang dari India. Enak juga itu lagunya. Tadi Pak Supir hati-hati. Enak le lagunya. Lah enak mau. Boneka santet. Boneka santet. Ini bukan boneka santet. Boneka bencong. Lagu India mah yang lagu Tera Jana, Tera Jana. Ntar dulu. Oh, terajana nggak pakai celana. Woi, lagunya terajana bukan jaipongan, udah. Emang lagu apa itu? Dia mah lagu itu mah tadi lu kenang jaipongan. Oh, salah berarti. Salah lah. Oh, ya udah dah. Buka celana, buka celana, tolol. Orang lagu mau terajana buka celana. Coba yang lain lagunya. Hah? Yang lain. Lagu apaan? Nih, kalau memang lu mau jadi biduan, lagunya yang tadi kan lu bisa lagu ngiming jaipongan. Terus? Mau nggak ngiming jaipongan? Emang bisa lagu Sunda lu? Loh, mapai jalan satapak. Coba ke sana ke depan. Ngejuk-juk kahiji lembut. Teka rasa capek nasabah aya anu diteang. Mantep. Hujan angin dor-dar gelap taya tempat keur ngiuhan. Sanajan teu paduli ka teuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju. Rek nyalongok moal bodas moal lila kala. Sugan teh moal gagal kemang geus aya nu boga. Asa hoream pangge asa ngalayang. Teu sawang ti amalna teu kapikir ti tadina. Mikiran pipanyakiteun, mikiran pipanyakiteun. Teu sawang ti amalna teu kapikir sugan teh. Ayo terus teh. Allah subhanallah, subhanallah. Gede amat, gede amat, bar. Gede amat, gede amat, gede amat, gede amat, gede amat, gede amat. Ayo. Hey. Mabok gua tolol. Bapak Hajatnya udah tidur kali ini. Tenang. Bapak Hajat lagi nuker-nukerin. Oh, nukerin duit. Nukerin anaknya takut ketukar tolol. Tenang, Bapak Hajat masih melek no. Masih melek no. Udah nyiapin Udah buat nyiap. Mang Bule sama Ambu Menel. Tuh. Ah, cuma saya gua nggak beli skincare ini atuh. Nyiapin duit. Nu. Bensin sama keretan. Mati dibakar lu. Disangka bencong geblek lu. Kalau ngomong bencong-bencong gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main. Giliran nggak main nyalain gua. Lah iya. Bagaimana mau main? Punya lu sama punya gua aja, punya yang gede punya lu. Kemarin gua kirain gua main, tahunya gua kecolok pagar. Kalau lu pengen tenar kayak orang-orang no, tanya sama tukang keset no. Lagu tadi lagu apa ya, Yas? Lagu Beaba. Nah, Beaba. Enggak lah. Kenapa? Gua mau sekolah juga kagak gua. Bencong lah sekolah mah ketinggalan zaman, tolol. Ada juga lagu Ajojing ala ajojing, ajojing ala ajojing, apa lu? Ajojing ala ajojing, ajojing sampai pagi. Ajojing, aduh ajojing, ajojing ala ajojing, ajojing le, ajojing, ajojing sampai pagi. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru Ajojing ala ajojing, ajojing ala ajojing, ajojing ala ajojing, ajojing bencong gila. Nggak datangin bencong gua mah gila. Lu mah bukan gila, edan kali. Orang segini. Balik ke ajojing melulu. Itu kan lagu ajojing. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita. Berkenalan. Aku belum tahu. Aduh. Siapa dirimu? Yang benar. Aku belum tahu. Bohong. Di mana rumahmu? Aduh, ajojing pakai jaipong. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing. Sampai pagi. Waktu ku kecil, ku tak tahu apa yang nyempil. Ku sentil-sentil, ku gerak kutil, gak taunya pentil. Waktu ku tolol, ku tak tahu apa yang nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak, Dor dor dor, tembak dor dor dor, tembak tembak, dor dor dor. Waktu ku kecil, ku sentil-sentil, gak taunya Weh, udah. itu pensil. Waktu ku tolol, ku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, gak taunya itu pistol. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak, dor dor dor. Tembak-tembak. Ayo terus Le. Kalau masih kuat mah tembak terus. Siapa yang mau ditembak? Tembak, toy, toy, toy. Tolol, tolol, kontol. Tolol. Siapa yang mau ditembak? Burung siapa? Burung si bule. Warnanya apa? Hitam. Hitam. Genek, genek. Burung si bule gede apa kecil? Gede. Ayo gede. Burung lu gede kecil katanya. Emang gua burut. Gede kecil. Itu dia nanyain burung lu katanya gede apa kecil. Dikotok-kotok, dikotok-kotok. Duhai tunanganku, tolong sampaikan kepadanya. Tahun depan ku melamarmu, kan ku bahkan cangcut soek. Hei. Cangcut soek. Artinya cangcut soek. Cangcut biru. Biru juga kalau kebeli, kalau nggak ada mah yang soek aja. Maboknya juga. Jangan pegang dulu, masih lembek. Jangan cium dulu, besok lembek. Enak lu ya. Enak dari mana? Aku mah mentok lah. Kerjanya cuma goyang-goyang, nyanyi-nyanyi. Orang susah nggak tahu diri. Atau orang kaya aja dirinya sendiri. Pinter lu ya. Sekolah. Sekolah di mana lo? Ata ete ete. Apa bacaannya? Nanti sakit mata mula nente kambuh. Cuma kerja tukang kandang asal pagi nete. Lu MBG kemari. Kudu MBG. Hei, MBG mah bukan makanan anak-anak di sekolahan. Ih, orang kaya bisa ngajar, orang kaya pelit. Gua disangka MBG. Itu mah bukan MBG. Habis siapa namanya? Makanan basi. Disangka makanan basi gua MBG. Tolol. Kunyuk kemari lu. Tuh, ada apa MBG? Saya juragan. Nyonya, ya saya ini gegep kalau ngeliat nyonya. Bukan Kenapa lu gegep? Enggak itu. Pembantu gila. Itu gila mas saya nggak pakai baju. Pembantu bego. No, yang bego mana? Pembantu tolol lu ya. Yang bego mah bukan pembantu. Siapa yang bego? Kuda, no gede-gede nggak pakai celana. Yang tolol bukan pembantu, yang tolol itu gayu. Diem lu MBG. Woi, namanya bukan MBG, majikan. Siapa namanya? Menel. Menel. M M N L N L Menel. Nama lu? B B Aba. B B A ba. B B U. Bu. Babi bu. Nyanyinya begitu. Ini tua nyonya enggak ribet amat gua. Enak bener. Enak makan apa enak? Lu di sini berdua. Tugas lu di sini jadi pambantu. Saya bukan pambantu. Pam habis. Saya pamku. Mata. Gua orang kaya. Bacot-bacot gua, mulut-mulut gua, suka-suka gua, apa kata gua? Tapi nggak bisa begitu juga kali. Lawan le. Oh. Kita sebagai orang susah tersinggung. Hei, lu kesurupan tapi lu istighfar. Emang gua bengek istighfar. Istighfar. Ya, istighfar. Tadi lu ngomong seperti itu. Lu cari di mana itu pitung berada? Ini pitung berada gila. Dan gimana kalau saya perkosa pakai linggis? Hei. Astagfirullahalazim. Gue milioner, gue CEO, duit gue banyak, mobil gue banyak, pabrik gue ada di mana-mana. Tuh, lu lihat tuh, pemadam kebakaran punya siapa tuh? Ini. Punya siapa? Saya nanya. Dia nanya punya siapa, Le, itu. Tuh lu lihat gudang pebaris punya siapa? Punya siapa? Tahu, gue juga nggak tahu. Gua nanya punya siapa? Goblok semua lu. Semua nanya. Ya, dia nanya gua rada gila lagi. Gara-gara dia begini jadi gua kayak. MBG lu. Nih. Gua nggak percaya kalau nyonya maliader. Maliader. Itu yang banyak duit. Itu milioner. Iya, milioner. CEO. Boro-boro masa CEO kakinya nekel, ha? Itu CEO, Le. CEO nekel. CEO batu tipu, Le, itu. Oh. Tolong, banyak rada gila. Ini keramik. Gua beli ekspor. Gua beli dari Amsterdam, Belanda nih. Nih sekali-kali kalau kotor, jangan sampai ini lecet ya MBG. Dia namanya bukan MBG nyonya. Siapa? Menel. Menel. Bukan MBG. Gue lupa namanya. Oh ya orang lupa emang rada kurang ingat. Oh dasar orang kayak gila emang tolol. Woi orang kaya ditolol-tolol. Atuh gua disangka MBG makanan basi apa gua? Di tahu singkatan MBG? Emang apa? Ah nggak sekolah. Mas bule ganteng. Tuh. Oh, yang jelek ganteng, dia makan kupingnya aja kayak kaca sapion. Disebut ganteng. Hei, atau kaca sapion aja kayak kuping gua rewel. Udah lo berdua jangan pacaran aja lo. Gatel deket dia. Kenapa gatel? Punya dia sama punya saya, kalian punya dia sih. Ya di sini aja dia ngomong gatel juga. Tetep aja kalau di rumah gua dikusruk-kusrukin. Dia tuh mah sama bini lu tau. Lu berdua gua gaji sebulan 30 hari ya. Gua gaji 30.000. Berhubung sekarang lu ngelawan sama gua potong lu ya. 29.000 gua potong gaji lu. Kirain potong sapi kemarin korban bukan? Gaji 30.000. Iya. Berhubung gua kita ngelawan. Iya. Dipotong 19.000. Tinggal berapa? 29.000 dipotongnya. Berapa nyonya? 29.000 gaji lu gua potong. Tinggal 1.000 boleh. Jangan berisik, pulangnya jalan mana nyonya? Nah, kita perkosa bareng-bareng. Biarpun gua bencong, gua yang duluan, Le. Mampus lu. Bencong nafsu juga. Doyan gua juga, Le. Ayo lu. Oh, beda gua pakai dia punya dia bisa gini-gini. Le, masuk RSUD. Gua duluan, Le. Biarin gua duluan. Kalau gua pengen pengiler tolong. Lu MBG? Bilangin nyonya MBG. Mana nyonya? Iya. Lu nggak suka makan bangku sekolahan ya? Emangnya saya rayap makan sekolahan? Gue ini orang kaya. Ibu orang kaya. Gua belajar di Amerika. Baru Amerika aja sombong. Dia sekolahnya di Amerika. Bukan, ember kepiting. Itu yang presidennya Obama. Emang walu. Barack Obama bencong. Masa iya presiden makan bararak? Udah dasar udah jelek, budak lagi bencong. Le, gua duluan, Le. Apaan duluan? Katanya kalau berkosa katanya. Bini lu aja kemarin sampai keluar air mata. Kenapa? Tahu. Colok. Itu lu kenapa awak dari atas sampai bawah kuning semua lu? Makanya lu kalau pulang kemarin ini gara-garanya itu sekeluarga pada mati semua, jadi saya bikin bandera kuning semua. Oh, nah. Jadi bandera itu. Ya. Jadi tinggal dia besok dikubur. Sekarang gimana Nyonya? Keluarga gua, duit gua banyak. Betul Nyonya. Bahkan saking banyaknya duit gua ditaruh di kulkas. Oh, bagaimana? Ada juga air ditaruh kulkas mas. Sayuran. Duit udah nggak muat di berangkas. Iya. Ya. Laki gua noh, lagi ngitungin duit di WC. Tuh lakinya benar-benar orang kaya. Begitu keluar dari WC, bukan karena duit lagi. Mencret. Kebanyakan duit tadi, ngitung duitnya sama dia lagi 10.000. Jadi sambil mencret. Itu kalau yang pocong itu Le, dia kali itu yang ngambilin duit. Ngomong-ngomong pocong lagi. Ibu tabok tuh. Yang sekarang lagi viral Le. Pulangnya jauh kita. Papa. Papa giliran ketelebos nggak ada yang nolongin. My father. Oh, my father. My father help me. Waduh, mama, papa makan mama usang. Mama. Hello, my daddy. Hello. Hello, my baby. Kayaknya di rumah kita banyak orang amat ini. Hello, my baby. Itu ada si MBG. No. No. No smoking. Hey, Le. Atuh itu mah jangan ngerokok. Atuh iya mau ngerokok dari mana, orang nggak sebatang-batang acan. No, Le, I have to love mie ayam, Le. Maning dia lah baso. Baso mana? Saya juragan. Boleh, iya, Nel. Ya. Udah lama lu kerja di rumah gua. Alhamdulillah udah 25 tahun juragan. Ini, umur lu berapa sih? Udah 25 baru tahun. Baru juga 15. Ya. Berarti lu dari orok kerja di rumah gua. Ya begitu juragan. Ya mama. Yeah, my daddy. Waduh, my daddy. Kesini my babi. Gue pengen tolol. Atuh ge, orang mah tambal kayak gigi 2 biji tinggal 2. Hai, my baby. My baby. Bule, Menel. Ya. Lu kerja bagus. Bagus juragan. Pinter ngomong. Waktu saya kan sekolahnya tinggi juragan. Iya, asal jangan pinter mengadu ya. Iya. Saya nggak pernah ngaduin bencong sama bencong nggak. Gimana juragan? Ini, Pi, anak-anak gimana itu? Anak-anak, oh anak-anak lagi pada belajar. Nah, coba dilihat anak-anak saya. Ya. Ya. Saya mau rundingin bersama anak-anak saya. Bule. Ya saya juragan. Enel. Apa yang disuruh menyonya lo? Iya. Jangan lama, langsung berangkat. Oh begitu? Iya. Iya. Kan ngomongnya belum selesai. Coba lu tempok anak gua. Lu tempok kalau lu udah kepanggih. Jadi saya ngontol. Ngomong apa tuh bencong? Ya. Mama. Saya. Si Alma sudah gede. Waduh. Oh, jalan di mana orang duduk atas panggung begini? Waduh, pantesan orang kaya pada gila semua. Hello, my darling. I have to love mie ayam. Menel, hey. Mana si Ana? Itu dia lagi ngobel. Lagi ngobel. Oh, ayam. Ya. Neng. Halo, ya. Ya. Aduh. Ada apa? Mie ayam jangan lupa ya. Maaf, ini dari rumah sakit jiwa. Ini udah di rumah. Lu lagi ngebel siapa, Ana? Telepon pacar saya, Pak. Aku sekolah belum lulus. Lah, emang kenapa kalau pacaran? Halo. Bakong nomor berapa? 27. Ada apa sih, Ma? Ini maksud mama manggil lu juga ini lu kemana aja? Oh nongkrong. Duit kemarin yang 15 juta habis? Masih ada mas, separohnya ada. Oh masih ada. Oh, Mama, kalau ngongkosin anak itu nggak tanggung-tanggung. Banyak. Jatah 2 hari itu 15 juta. Ini abang si Aliando mana? Dia lagi belajar di Belanda. Dia sih tadi ngobel. Woi, dulu ngobel, bau. Sekarang mah ngobel nggak kerasa. Ujuk ayo udah lah. Itu yang pakai HP. Jatuh di bel, bukan di kobel. Oh, emang udah ganti? Sekarang mah bukan ngobel, nge-WA le. Iya, dia lagi di pesawat. Nge-WA. Apaan? Yang zaman sekarang itu katanya nge-WA, boleh. WA, Mama. Kenapa sih lu jadi merangsang amat sama gua? Bukan merangsang, ngomongnya lu segala nge-WA. Ih, gua denger-denger sama tetangga. Ngomong apa lu, Bule? Mama ngomongnya jorok sih. Tuh dia ngomong nge-WA. Kan ini saya Siapa itu lu bilang? masih 15 tahun, Mang. Itu yang kalau di HP katanya. WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp kalau nggak ada WhatsApp, WhatsApp. Nah, Mama. Ya. Berhubung si Aliando lagi sekolah, belum pulang. Iya. Aliando makan anak gaul, juragan. Iya. Dia mah kalau pulang dari sono juga bisa sekolah, bisa apa, biasa dia mah biasa diskotik lagunya keras. Joji. Yang lagunya, "Wey, ye, Bala-bala pakai kabel. Wow, lada. Bencong kesurupan lu. Tanya, tanya. Gua kesurupan siapa, Le? Tanya. Oye. Tanya. Mang yang ada sekuping saya pengang, Mang. Si Menel lu lah nyanyi apa sih, Mel? Itu katanya lagi bala-bala. Kayaknya lu kompak bener sama si Bule. Itu kan nyanyian itu. Kalau si juragan si Aliando datang dia mah, wow, mama beli bala-bala. Waduh. Bala-bala pakai cabe. Wow, lada. Yeay, ini zaman nenek-nenek sekarang pakai roknya. Ini si Aliando kemana? Astagfirullah itu orang Nah, kaya nah, itu begitu, pakai amennya, pakai tali itu, pakai rapiah. Astagfirullah. Bukan, Menel. Gua kan orang kaya. Kalau ngelihat anak seperti itu, nama Aliando udah sohor. Aliando udah sohor, masa iya pakai amennya itu, pakai sabuknya, pakai itu. Itu dia. Allahu Akbar. Pak, Bapak punya anak kayak beginian, Pak. Lalu itu abang lu gimana? Makanya Bapak kalau bikin anak tuh jangan malam takbiran tuh kayak begini buktinya. Satu. Hey. Oke. Oke. Kalau baru. Oke. Waduh, Alna itu abang lu gimana kayak Apa itu gitu? kalau- Pak, mentang-mentang nggak ada yang baru, itu mereknya nggak dibuang gitu, Pak. Ih, malu-maluin aja. Orang kaya, anaknya bego. Aduh, bikin malu aja tuh. Malu-maluin mama aja ya. Mana dia? Mana dia? Si Aliando mana dia? Bule. Aliano, mari sini, Aliano. Badanku ada lima. Rupa warnanya hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Balon hijau. Biar. Kenapa jadi begini, Pak? Bapak, kok abang kayak beginian sih? Aliando ini. Emang mama ngidamnya ngidam apa? Itu anak kesayangan kita, Papa. Anak kesayangan juga kan udah lulus SMP katanya. Belajar gimana dari SD SMP? Biar gini-gini juga itu anak mujur itu. Ya boleh apa sebutnya tuh? Boleh Pokoknya anak wisit. Anak kebanggaan mama itu. Jangan jauh itu kan punya anak lelaki itu nonton dia itu. Lihat. Aduh, dong. Anak emak cep. Diapain dong? Patong. Patong. Aliando bekumis ya. Kenapa kayak beginian sih, Bang? Emaknya cakep, bapaknya cakep, anaknya kayak begini kebanyakan makan apa? Ulang aja sekolah kita ngenaikin mobil Tanah Merah. Entong, BN. Kita kan anak CEO. entong, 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 enggak, entong, enggak, ini entong, enggak. Ngomong apa lu? Ih, namanya juga anak majikan. Entong udah acak sekolah. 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 Anak mama udah iten. Apa itu? Yang udah ica-aca. Di te ata. Iya. Udah pinten ya anak emak. Lalu ngomong apa sih, Bang? Atau itu mek berek. Iya. Loh, ilah, ilah, la, ilah, la, ilah, la. Wah, jadi juga. Ilah, nggak ada yang semangat amat di rumah kita ini. Wah, oh, oh. Kenapa gila semua? Hai. Lah, nah, kita jadi bingung ini jadi orang tua mah. Kemana Aliando? Lari, Bang, lari. Coba Ana itu, abang lu gimana itu? Papa bikinnya bagaimana, Pak? Gua mah kagak ngajar kayak begitu. Coba itu. Le. Aduh. Aliando, Alian. Le, gimana lu itu? Biarin. Ya kan begitu juga saya sayang sama dia. Biarin, jangan diopen-openin itu. Sayang banget. Biarin bagaimana kata dia aja kita turutin. Dia mah gede ambekannya dia mah. Marah itu anak wisit banget itu. Iya, wisit kemarin pakai ngadu ayam kalah mulu. Wisit. Ali. Iya, mama. Udah jangan lari-larian, takut jatuh. Dia yang gila, gue yang pegel. Gua juga orang tuanya pegel. Tong udah akan belum? Lo anakan. Kalau ikut ya. Ikut kemana? Akan enak, akan ikan. Peler chicken. Ikan apa? Makan apa lu? Makan peler chicken. Free chicken, free chicken. Makan peler chicken. Oh, yang ayam dikasih teligu. Iya. Apa itu namanya? Ayo, free chicken, free chicken. Bu, aku pengen beliin HP. Pengen, entong pengen apa? Pengen belajar ngobel. Pengen belajar, oh belajar mah nggak usah ngobel. Le, le. Bisa baca aja. Pengen. HP gua aja le, HP gua. HP Nokia ada sama. HP Nokia yang jadul itu yang bunyi itililit itililit itililit. Bunyi apa itu? Itu bunyi apaan? Iya kalau ada yang ngobel aja bunyinya itililit itililit itililit. Oh itu HP? Iya. Oh itu suara ada yang nge-WA kali masuk ya? Iya. Jangan ngomong begitu Tong. Ini yang ada di HP. Udah masih main gila segala HP bunyinya itililit. Iya si HP gua mah HP itu begitu. Bukan begitu bunyinya. Trilit trilit begitu bukan itililit. Yang pada bener kenapa Le? Tong, Aliando. Ali itu ini sabuknya jangan beginian. Orang dipalakin tadi kita bilang kata kita Bu, saya anak CEO. Aman kita suruh dibuka. Sama siapa Tong? Sama orang. Siapa orangnya? Nah orangnya itu. Ini kali orangnya. Ini bukan. Ibu negara. Ibu negara. Ini mau dibawa kemana, mau disuruh kemana ini kalau begini? Udah biarin aja. Dia mah biar gimana pun juga anak kesayangan saya, ya. Mau ikut ibu negara kali ke sana. Ibu negara. Ini selama ada dia harta gua makin bertambah terus, Le. Berarti barokah juragan. Namanya anak wisit. Udah Neng, mendingan lu istirahat di dalam ya. Tong, sayang, entong, otok, entong. Tape ya, tape ya. Tape. Ada tapenya, adanya uli mau. Oh, uli, ada uli. Ada. Uli kayak apa itu uli? Uli itu yang pantatnya hitam. Hei, apa itu mah dangdang tolol. Udah, entong itilah. Saya pengen istilah, pengen belajar. Ya. Ayo Bu, ayo Bu, ayo Bu. Ya udah sana. Ayo Bu. Ayo. Ya saya. Tapi di. Ya lu istirahat. Tapi istirahatnya di luar. Tapi kayaknya kurang satu ini. Gua mau ke dalam. Iya. Juragan. Iya. Ini ngomong-ngomong kemana? Udah lu ngasohnya di sini. Diam dulu di sini kayak. Ya udah. Ini Abang Genteng. Iya, keamanan kita ini belum nyampe-nyampe ngobrol kak. Gua manggil ini. Atuh iya. Aku ini ngeliat acara lu sini. Waalaikumsalam. Ih, Pak Centeng. Dari tadi ditungguin. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. No, ditungguin Pak Centeng sama majikan. Ada juragan. Ih, tuh lihat. Dari mana aja, Teng? Waduh, Bang Centeng. Waduh. Gua kangen Teng sama lu. Beberapa bulan lu nggak nyampe ke rumah gua. Mohon maaf, seribu maaf, ya. Juragan. Kalau saya telat datangnya ke rumah keluarga Juragan. Ya nggak apa-apa. Tahu sendiri saya lagi sibuk. Iya. Ngurusin desa. Oh, jadi lu bantu-bantu warga. Kerja bakti. Ya udah, lu kan udah nyampe kemari. Iya. Lu kan udah lama juga kagak datang-datang. Noh, lu lihat kebon. Ya. Oh, jadi nyonya menyuruh merintahkan saya untuk melihat kebun. Lu tebas-tebasin rumput udah pada Oh, baik kalau begitunya. Gua juga mau istirahat gitu. Ya udah saya berangkat dulu kan. Iya. Lihat kebun. Bule, Benel. Ayo juragan. Sini. Ayo juragan. Gua mau istirahat nih sama nyonya. Iya juragan. Nyonya lu. Ya. Nanti kalau ada tamu, ya. Udah lu ke dalam aja bilangin gua siapa yang sampai ya. Ya udah, lu bersih-bersih ya di sini ya. Pasti ada tamu. Benar juragan. Ya, ini mah. Tuh, Menel. Biasanya iya. Kalau di orang rumah orang kaya tamu banyak terus. Namanya juragan kita mah walaupun kaya juga gua mah bingung sama juragan kita. Gitu. Pelitnya bukan main. Udah, kita kan punya tujuan baik, Ci. Kita namain cing kita adiknya emak, Ci Selfie. Apa salahnya? Jangan khawatir, jangan takut. Itu ada rambutnya kuning, ondel-ondel kayaknya, Mak. Itu pajangan apa bukan, Bang? Itu, Mak. No, ngomong lu. Bang, orang lantainya sampai mengkilat begitu, kita nggak pakai sendal, Bang. Udah, biarin namanya juga rumah orang kaya, cing kita, Ci Selfie. Ya, coba, Bang, kita masuk ya. Udah, lu Assalamualaikum dah, temuin dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia takut, gua takut sama siapa? Tahu gua juga bingung. Itu ada apa, Bang, di dalam? Waalaikumsalam, Dek. Ini benar rumahnya Selfie. Benar, Dek. Ini rumahnya juragan Selfie. Siapa berdua? Kita pembantu. Ngomong-ngomong kenalan dulu dah. Ya. Kita kan baru di sini, ya. Berhubung kita mah nggak tahu. Hei. Kenapa nggak pakai sen? Makanya kuping jangan lebar-lebar. Ketarik sen begini. Ngomong-ngomong siapa, Dek, namanya? Saya Dedi sama Dedi ini. Sama adik saya si Cici. Begini, ngomong-ngomong ini emang ponak apa saudaranya majikan saya? Ini saya numpang ditanya. Bagaimana kamu? Iya, numpang bertanya. Apa betul ini rumah Selfie? Betul, ini rumahnya juragan Selfie, nyonya Selfie. Iya. Majikan saya. Ada orang ya? Kebetulan dia lagi pada istirahat. Tolong dikasih tahu. Emang ini ponakannya? Saya keponakannya. Yang ini? Sama ini juga adik saya. Oh, ini Ini piaraan. Ini mah saya nggak tahu nih, kayaknya mau kelepas ini. Anjing. Tolong dikasih tahu Mang kalau emang Mamang pembantunya dari encing saya, Cing Selvi. Nel. Ada keponakannya jauh dari kampung, ada tujuan dan maksud yang mau saya utarakan sama Cing Selvi. Nel, ini kan ada tamu, lu kan bagian dapur, lu nyeduh kopi dulu, ya kasih air. Ntar gua mau bilang sama majikan. Nah, apa? Den Dedi, Iya. tungguin di sini. Tapi Mamang udah lama Alhamdulillah Mamang. jeleknya. Nah, dari dulu begini. Oh dari dulu. Ya udah saya tunggu di luar ya. Udah lama Sini, Ci. kayaknya. Dan Takutnya kita kan udah lama nih kita dari kecil nggak ketemu sama Cing Selvi. Juragan. Mudah-mudahan sih dia masih ingat. Ya, Le. Juragan. Ya, Le, ada apa, Le? Juragan. Ya. Nih, Tuh, ngomong-ngomong kayaknya mah juga. Ya. Ada tamu lakinya Juragan. Cing Selvi Tamu ini. dari mana dan siapa? Cing ipar kita ini. Katanya sih dia dari kampung. Dari kampung. Ngakunya ponakan Juragan. Waduh, Namanya iya. Dedi. Wah, iya. Iya, jangan-jangan itu keponakannya majikan lu yang perempuan itu. Oh itu. Iya, coba mana? Tuh Cing. Den? Iya. Aduh. Sehat Cing. Alhamdulillah sehat. Iya, Dedi. alhamdulillah kalau sehat Cing mah. Waduh. Ini Ya, ini Encing jangan Ada apa terkejut, jangan gusar kedatangan Dedi sama Cicik kemari. Oh iya, nggak apa-apa. Ini ngomong-ngomong Cing Selvi ada. Dulu. Mama? Waduh, Ma? Cing, Cing lu manggil juga ada mama, rumahnya gedong, Ya, namanya orang mobilnya kaya. putih. Ma. Ada encing yang perempuan. Nih, ada si Dedi dari kampung nih, keponakannya Mama. Dedi. Anaknya Mama Dewi, Cing. Iya, yang dulu umurnya segini. Sekarang mau udah alhamdulillah jadi biang orang. Alhamdulillah, Cing. Sehat, Cing. Alhamdulillah sehat, Cing lu. Alhamdulillah kalau kayak gitu mah, Cing. Coba. Mama. Tanya, dia kesini ada informasi apa nih? Namanya sama saudara. Iya, namanya mau silaturahmi. Iya, betul, Cing. Lah iya, kita terima aja namanya keponakan dia. Betul. Apa bentangin Dedi? Kita numpang makan dulu punya makanan kali. Jangan ngemaluin apa kalau lu makan bentar. Ded, Iya, Cing. coba apa yang lu mau sampaikan namanya ketemu Cing nih? Cing, Selvi Iya. sama anjing lelaki mohon maaf hampura kedatangan Dedi sama Cicik kemari. Jangan merasa gusar, jangan terkejut. Selama ini Dedi jarang kemari, mungkin baru kali ini dari sekian Dedi umur sekian tahun. Iya, lu udah lama nggak kemari-mari. Kan emponya Cing Selvi kan orang tua saya yang perempuan Mama Dewi. Ya, jujur Cing. Sebenarnya mas saya berat untuk mengucapkan apa yang saya maksud tujuan saya datang ke rumah Cing Selvi. Oh, lu mau ada omongan. Iya, saya mau menyampaikan. Dulu enggak. Udah lu ngomong aja kalau emang lu punya unek-unek mah mancing lu. Cing, walaupun berat apa yang saya utarakan ini, jujur Mama Dewi lagi kurang sehat, Oh, lagi jadi sakit. engkau gua lagi kurang sehat. Betul. Waduh, lu kenapa baru ngabarin sekarang? Iya, makanya kan saya datang, Cing Selvi kan adanya emak saya. Iya, saya kan keponakan Cing. Iya. Maka dari itu, Iya, katanya Iya. aku lagi kurang sehat. Kedatangan maksud dan tujuan saya nemuin Cing Selvi, saya mau minta tolong. Ini mah kalau kayak ngewale emang ngewale dah. Itu malu udah dibawa ke Wasada Wasani. Udah, Udah di ke Kesmas udah belum? udah Cing. Udah. Cuman yang jaganya lagi pada sibuk hari raya libur kemarin. Oh, jadi itu petugasnya lagi pada Mau nggak prek. mau saya ke dokter umum, cuman kan butuh biaya Cing, maksud tujuan saya. Saya sama emak saya suruh datang ke rumah. Coba lu temuin dong, Cing, lu yang perempuan Cing Selvi adiknya emak. Iya. Saya meminta tolong biar bagaimana emak saya biar sehat lagi. Kalau kayak orang lagi sakit mah berobat. Saya meminta tolong anjing, butuh dana, butuh bantuan. Oh. Kali yang nama anjing mah. Iya Ci ya, emak lagi kurang sehat. Yang namanya Oh Dewi kan empoknya mama. Betul itu. Dia perlu uang buat ke rumah sakit. Udah tolongin Iya, aja. makanya ini kita bertele-tele sedikit minjem juga. Dad. Iya, Cing. Emang lu nggak kerja? Saya kan belum kerja, Cing. Iya kan lu udah gede, apa salahnya lu anak lelaki kerja? Iya, saya pengen kerja kan tahu sendiri. Saya sekolah juga nggak lulus. Eh sekarang mah banyak gudang, atuh lu kerja-kerja manggul kek. Udah, saya udah berusaha nyari kerjaan, saya udah tuh tanya ke sana kemari. Cuman kan emang belum milik rezeki. Yah, kalau elunya mau usaha mah ketemu aja rezeki mah, Det. Iya. Elunya kali pemalas. Saya tolong, Cing. Mak saya lagi kurang sehat, emponya Cing. Nah. Mau berobat. Iya, saya nggak punya duit, saya belum kerja. Duit? Bang, kalau bisa abang istirahat di dalam ya. Ini urusan keluarga saya. Iya. Iya. Udah, saya mau ngobrol sama ponakan saya ya. Mudah-mudahan Iya. iya, Cing Selvi kasihan sama kita, emak kita lagi kurang sehat. Kali dapat kebeli-beli bodrek Dek. mah iya, Cing. Jadi begini. Iya. Sebetulnya kemarin encing cair tuh duit 30 M. Oh, MBK apa mekar, Cing? Cair. Udah pokoknya itu duit, tidur di duit. Enggak berjanji kan? Kagak. Oh, Atuh, takutnya encing encing orang berjanji doang. Berhubung karena duitnya udah ditaruh jadi deposito. Bukan slot depotnya? Bukan. Oh ya udah, saya percaya mancing. Jadi duit itu bisa berkembang. Jadi encing ini udah nggak megang duit kalau mau tahu. Tapi ada kali Cing buat mak saya nyuntik-nyuntik mah. Kagak ada. Cing, saya minta tolong Cing, kasihan nama saya Cing. Mak saya lagi kurang sehat. Encing lagi mikirin usaha encing biar gimana berkembang. Lu jangan mengeluh aja sama encing. Atuh lu udah gede sama adek lu, pabrik banyak, ngejahit kek, manggul kek. Saya nggak kursus Cing, saya sekolah nggak lulus, saya udah berusaha nyari kerja, cuman emang belum milik rezeki saya belum dapat, saya belum punya apa-apa. Sedangkan mak empoknya encing kan lagi kurang sehat. Duh, saudara bisanya ngeluh doang. Saya minta tolong Cing di lembah ini mah, mak saya kan saudara kandungnya encing. Datang kemari nyenangin kek, bisanya nyusahin doang nih saudara. Wajar Cing di lembah ini mah, kalau datang saya susahnya saya. Kalau bukan sama encing yang lagi orang keadaan punya, siapa lagi kemana? Kudu harus saya ke rumah yang lain. Dedi, Iya, Cing. kalau bisa mak lu datang ke sini jangan suka ngeluh. Ntar takutnya ada tamu milioner tukang bisnis yang datang kemari ada saudaranya no, orang susah datang malu Cing. Cing, kedatangan dari sini bukan untuk Cing nasihatin apun dari diomelin. Saya mohon sama Cing, tolongin Cing di lebah ini, saya mohon sama Cing. Mas saya lagi kurang sehat. Kalau bukan mengadu sama saudara siapa lagi Cing? Ini semua dia dilakukan kalau bukan karena apa yang ngelahirin dari siapa lagi Cing? Bisanya cuma nangis doang loh. Jadi udah berusaha Cing. Karena memang keadaan jadi seperti ini, jadi belum punya pekerjaan yang tetap. Jadi mohon sama Cing, apapun yang dilakukan buat kesembuhan malah yang kurang sehat Cing. Yang namanya saudara, sekering-keringnya jahe itu tetap saudara Cing. Saya adalah keponakan Cing. Saya mohon Cing, saya minta bantuan dari Cing. Biar bagaimana caranya Pak saya bisa berobat biar supaya sembuh. Saya minta tolong Cing dengan mohon. Gua udah bilang duit gua udah habis. Ah, lu nggak ngerti apa? Udah, mendingan lu pulang dah. Lu bilang sama emak lu kalau encing lu ini kagak punya duit, duitnya udah disimpan di bank. Saya kurang percaya sama encing kalau encing nggak punya duit buat berobat emak saya kali. Taruh nggak buat nyuntik buat beli-beli obat di warung Cing. Gua pengeluaran gua 1.000 2.000 perak itu harus rinci ya. Jangan sembarangan duit gua keluar begitu aja. Apalagi lu datang ke sini cuma bisanya ngemis doang. Hah? Bisa nggak sih lu kesini bawa-bawa apa kayak mancing lu? Jangan bisanya bawa air mata doang. Saya tahu, saya sadar diri Cing. Selama ini kesusahan Dedi sama Cici, saya selalu mengeluh mengadu sama Cing. Udah, Papa masuk. Ini urusan keluarga saya ya. Encing yang lelaki, Papa itu tolongin tinggal saya, di sini Cing. numpang sama mama. Demi Jadi kesembuhan Papa orang masuk. tua saya yang perempuan. Masuk. Kalau saya kagak memohon sama Encing Selvi, ke siapa lagi? Dedi. Iya Cing. Gua udah bilang ya. Nanti pulang lu bilang sama emak lu, Kalau encing lu nggak punya duit, hah? Encing lu ini lagi kagak megang duit, usahanya lagi sepi, hah? Jadi lu jangan bisanya ngeluh begini, hah? Udah, lu pergi, sana lu pergi. Cing, jangan Cing. Kita butuh duit buat beli obat emak, Cing. Ampun, Cing. Lu nggak mau dari rumah gua, hah? Kita cuma butuh duit buat beli obat emak, Cing. Biar bagaimana juga itu saudara Cing sendiri, Cing. Wah. Kenapa kita bukan dikasih duit malah disiksa kayak gini? Kenapa malah nasib kita, Bang? Kenapa kita hidup susah kayak gini, Bang? Cing, ampun, Cing. Pergi kagak lu? Ampun, Cing. Pergi kagak? Cing, ampun, Cing. Kita butuh duit buat beli obat emak, Cing. Eh ya, Cing, gua bilangin sama lu ya, hah? Cing. Gua nggak bakal mau ngeluarin duit buat emak lu. Pergi kagak? Jangan, Cing. Ampun, Cing. Jangan, Cing. Kita cuma pinjam duit buat beli obat emak, Cing. Nggak lebih, Cing. Abang bangun, Bang. Bang. Abang Cing, tolongin saya. Saya cuma butuh duit buat beli obat emak saya. Saya datang buat pinjam duit buat emak beli obat. Tapi kenapa malah nasib saya cuma disiksa kayak gini? Masih ada nih orang. Lo masuk. Masuk kagak? Eh, Dedi. Gua bilang sekali lagi ya. Pergi kagak lu? Cing, jangan, Cing. Lu kalau lu masih kuat, gua balik lu ya. Cing, jangan, Cing. Abang. Jangan disakitin abang saya. Abang. Cing, udah, Cing. Bang, semenjak kagak ada bapak hidup kita susah kayak gini, Bang. Jangankan buat berobat, Bang. Buat makan kita pun susah, Bang. Ampun, Cing, sakit. Sakit, Cing. Ampun. Masih ada lu ya. Cing, ampun, Cing. Biar bagaimanapun juga saya pulang kudu bawa duit buat Gua beli udah obat. bilang sama lu, ah, kalau gua lagi kagak megang duit, lu jangan bisanya cuma air mata doang. Gua kayak karena gua juga bisa usaha. Mestinya lu sebagai anak usaha, biar bisa nyenangin orang tua. Lu jangan kesini bisanya ngeluh mulu. Heh, gua di sini nggak bakal mau ngeluarin duit buat lu ya, hah? Apalagi orang gembel kayak lu. Angkat kaki lu dari rumah gua. Abang. Cing. Abang. Pergi lu. Cing, kita minjem Udah lu duit jangan buat nangis. emak, Eh Dedi, ya lu bilangin sama emak lu, hah? Kalau gua nggak bakal mau ngeluarin duit buat emak lu. Udah lu jangan nangis. Cing, emang nggak kasihan sama emak. Gua nggak kasihan. Emak saya kan saudara kandung Cing. Mau siapa kayak duit gua harus keluar itu harus tahu kemana jalannya. Udah lo pergi, lo jangan banyak ngomong. Sial kali ini orang. Udah ketahuan usaha gue lagi sepi. Pakai segala dateng ngeluh, ngeluarin air mata. Aduh, orang susah, orang susah. Repot ini. Kalau yang namanya laki diatur sama istri, ya memang yang kaya sih bini saya bukan saya. Lah iya, jadi mau diapain juga sayanya kayaknya udah mengalah aja. Ntar bisa-bisa saya yang lagi diusir. Waduh. Ya, ngomong apa lo? Gua yang kaya di sini, hah? Gua di sini CEO, gua di sini punya banda. Lu kawin sama lu, gua ya nih, ya, lu orang susah kawin sama gua. Hah? Lu numpang di sini sama gua. Semau-maunya gua, itu mah hak gua, rumah-rumah gua, banda-banda gua. Lu di sini cuma bawa kolor doang. Gara-gara ponakan kesini, saya yang kebawa-bawa. Lu mah orang susah. Jadi jangan banyak ngomong lu ya. Jangan suka ngatur-ngatur gua lu ya. Hah? Lu juga lu hitam. Ngapain lu? Gua lagi ngomelin lagi, gua kenapa lu keluar? Parsial! Apa lu? Kaya juga saya tahu kekayaannya dari mana. Dari mana? Ngepet. Mau apa lu pelatat-pelotot? Waduh, begini nih. Kalau kita laki nempel sama bini, bini yang kaya. Oi! Pulang! Kemana? Hah? Tahu pulang kemana ya, Lenong? Lu orang susah ya. Jangan suka ngomong apa-apa lu ya. Udah, papa, masuk! Repot caranya begini, mah. Jangan suka ada yang pada ngatur-ngatur gua ya. Di sini gua yang kaya, gua yang berperan. Jadi jangan siapapun yang bisa ngatur-ngatur gua. Pulang ke mana lu? Gua yang duluan, bule. Ini anak-anak mana ya? Saya alhamdulillah mah agak mendingan. Kepala saya nggak sakit, minum bodarek. Aduh, bodorek, bodorek. Minum bodarek. Tadi makannya kita nyeduh andomi. Habis makan andomi. Enak lu makannya. Pakai tulul, pakai tulul. Assalamualaikum. Suara anak cucu mak. Ma. Aduh lu pulang nangis. Kita datang ke tempat cewek dipinjamin duit, Bang. Tapi kita disiksa, kita pulang kita nggak bisa buat beli layang-layang terbang layang. Di Kongsi di kabar waya. Kalau siapa bilang tidak disayang, jikalau cuma satu, cuma satu. Bangun tong, Dedi. Cici, lu ngapa? Sampai-sampai nangis. Lu disuruh ke rumah cing, lu kenapa sampai-sampai udah pada gede? Mak, saya udah ketemu ke rumah cing adiknya emak di selfie. Terus gimana? Tong? Kenapa saya pulang di rumah tak sampai menjatuhkan air mata mengadu hal apa yang saya alamin di rumah cing selfie. Ada apa Tong? Dikasih duit? Boro-boro duit mak. Bahkan sampai cacian dan hinaan yang saya dapatkan. Ya Allah, itu saya sampai segitunya. Hal apa yang saya sampaikan, apa yang terjadi di dalam. Tapi dia udah kaya kan? Mak, dibilang kaya, emang rumahnya tingkat punya mobil warnanya putih cing selfie adanya. Oh, berarti dia udah kaya. Saya bilang apa adanya, emak lagi kurang sehat, emak lagi sakit, emak toyot saya juga napasnya udah Senin Kemis, besok tinggal pengumuman di masjid. Buset, kira-kira deh. Saya udah minta tolong sama cing selfie. Sekarang begini aja. Iya mak. Rumahnya di mana? Di Kerawang kan? Iya betul. Udah sekarang ntar ada HP ini di serok ntar. Gua kasih serok. Kalau emang mak bersedia. Gua mau ke sono nih sama mak lu. Iya. Udah lu di rumah, gua mau nyusul ke sono. Kurang ajar bener dia aja lagi. Iya. Lagi belum kawin gua yang ngurusin di sini. Sekarang udah kaya, anak gua digini-giniin. Rasa sakit yang dirasain udah nggak dipikirin mak. Pokoknya mau udah lu di rumah, gua sama Toyot lu mau ke sono. Mak mau nemuin Cing iya. Selfie. Udah mau ke sono. Kali mudah-mudahan mah namanya emak, saudara kandungnya Cing Selfie. Mudah-mudahan. Emak bilang apa yang tadi saya sampaikan, kalau emak ceritanya lain nanti saya sangkain bohong. Nggak, udah tenang aja. Bilang itu mah urusan mama kan yang paling tua. Iya. Dari kecil mah yang ngurusin, masa udah kayak sombong. Pinjam duit buat bayar kemisan, buat bayar yayasan, ntar saya diomelin, saya sangkain bohong. Kan kita mah nggak punya begituan. Ya alhamdulillah makanya mah datang. Ya udah. Anak gua datang kemari, lu usir, lu omen, lu siksa. Kan minjem duit dong bukan minta kan. Iya taruh dah, kalau minjem sama minta nggak dapat makan, bapak ada haknya di situ. Ya udah, pokoknya mah sekarang lu di rumah. Yuk, ayo, ayo. Udah, ya, udah lu di rumah tuh. Lo tadi no ada itu ada ubi rebus potong. Orangnya kadang-kadang nggak ingat orang. Enggak, emang nggak ingat orang, gila kali dia. Iya. Galak ya. Ya udah, mau berangkat ya. Kalau emang mau penasaran coba temuin Cing Selfie dah. Ya udah. Saya sama Cici biarin di rumah. Ya udah, lu hati-hati ya. Jagain mas saya iringin. Yuk, ayo. Ini narok teka aja gua. Kum. Jangan marah ya, mau udah tua. Tuh, Ci. Serba salah kita dilema di lebak ini. Bilang cuman begini, tahu sendiri. Kita iya mah lagi kurang sehat. Apa salahnya kita intip, kita susul emak jauh-jauh hari kita lihatin yuk. Yuk. Bodi sakit, badan meluang, pulang-pulang begituan. Abang keliwatan, panggil aja tukang pijit. Sebab aye capek bang, sebab aye lagi repot. Masih jauh ini. Nih, ini roman alamatnya udah deket ini, Mak. Bi, mama man tinggal aja saya. Mana dia? Iya, itu mobil gepor. Mak, kita assalamualaikum, Mak. Nanya dulu. Woi, tukang suling. Bang, numpang nanya, rumah selfie ini. Iya betul, Mak. Betul. Sini itu pun orang jangan diinjak-injak, Mak. Itu pun kembang orang. Nenek-nenek. Bapak emak itu tuh ada pohon palem. Ih, emak itu mah ada. Orangnya belum bangun ini. Assalamualaikum. Siapa di luar? Dah, salah ngomong. Mati lu emang. Ih. Itu yang ngatu bule, yang ngatu mah orang Afrika itu ya. Pas bener ya. Pas itu. Ini nenek gayung kenapa kesini-sini? Nenek gayung. Ya juragan, ada tamu kayak juragan. Assalamualaikum. Saya boleh kemasukan nggak? Ini saya pencet. Orang mau boleh masuk, boleh kemasukan. Ih, Dek, insya Allah ada ipar gue ganteng. Apa? Dewi. Ini empok. Kan, sudah arah juragan kayaknya ini. Empok ya. Ini Pak Cunteng. Oh. Kok Dewi? Oi. Ini orang belum matang udah diangkat begini. Ambak-ambakan ke karuan. Atuh lu nyelonjong amat panggil gua deh. Habis siapa saya manggilnya? Ya. Ini adek, ini bini lu kemana sih Elvi adek? Ada po. Ada. Di dalam. Iya. Atau coba panggil, ada empok gitu. Le, panggil lah bilangin ada Empo Dewi gitu. Iya, tadi gepok. Si Dedi yang masih anak kesini. Iya, itu gua pengen tahu benernya. Saya juga di sini. Numpang sama bini saya kok. Yeah. Aduh, habis itu sama gua dah. Atau ditanya kata dia udah makan. Kata nenek-nenek belum makan. Boleh. Atau itu mah orang urut boleh lu. Itu nenek-nenek belum diperkosa udah nambruh. Boleh. Mana badannya pada keras begini makan bensin kan. Iya. Lu bandel amat lah, gua panggil nggak mau nyautin. Nah nih, ini makan toyot nih, dadah. Nyonya lu le. Atuh boleh jangan galak-galak lu. Si bule sih. No, panggil nyonya. Ya. Ada empok, nyonya, ada di yang keluar burung kuntul. Kok manggil nyonya yang keluar dia tuh. Gua tadi katanya bule-bule ayah. Bule. Lalu bandel amat lah dipanggil sama gua. Oh. Dua raka lu. Aduh, ada apa emang ini berisik? Atau itu bekas kulit gendang. Saya pak? Oh, ada Empo Dewi datang ke sini. Ada siapa? Empo Dewi. Ada Empok. Mana? Selfie? Pi? Allah, ya Neng. Allah, Pok. Lu celaka amat sekarang, Neng. Asa Allah. Begitu napa, Po, datang ke rumah adek, di ngejauh aja. Alhamdulillah. Nang diem, lu nang diem. Boleh, Le. Le, ini ada empok gue datang. Ya, ini. Tuh emak itu. Ini emak udah berkisut, mak. Atau lu kagapan lu pergi tanpa kesan. Le, ini ada orang tua. Orang tua selfie. Saya. Mama. Udah, ajak ngomongnya tuh ya. Nih, ada emak gua datang, ada empok gua datang. Lu ambilin nasi MBG ya. Kok makanan nasi MBG? Kok makannya nasi MBG? Oh, no, sayang nasi MBG belum kemakan. Oh. Dia mah doyan pepes curut, dia mah doyan. Iya, Papa, udah pada di dalam ya. Saya mau ketemu kangen sama keluarga saya. Iya, Dek. Aduh. Kemarin itu kali ya dapat korban. Nyonya, saya mau nanya ini mana nyonya? Bukan, ini empoknya. Oh, ono? Ono merenggila. Enggak, ini salah bini. Itu jelek-jelek gua emak, bule. Ya, begini awet umurnya orang jana. Mau gue pengen nangis. Pok, ini empok naik apa, Pok, kesini, Pok? Nah, lo pijitin emak gue ya. Lu diseret-seret besok dia nggak bisa ngundur keremek sama gunda lu. Anak kaya sih celananya begitu. Itu mah celana jogging. Gue capek gue lah. Anak gue ngobrol ngobrol apa? Bule, kemarin kayaknya gue beli baju kicau mania. Lu kasih emak gua. Bagaimana sih baju kicau mania? Gua ngeliat muka dia besok gua ngenak makan nih. Jalan kenapa? Kemarin mah gua gak ketemu sama dia. Le, lu ambilin itu apa? Kicau mania wah. Lo ambilin mebel. Emak gua mau duduk. Mana pantesnya? Ambilin mebel. Itu yang bangku goyang lo ambilin ya. Noh, duduk dulu. Sial gua ngompol tolol. Kuat mulai banyak dosanya. Pak, ini tumben-tumbenan ini empok datang ke sini emang ada apa, Pok? Atau gua ke sini, pen tadi anak gua pen gua suruh ke sini. Iya. Atuh pulang gua mah bilang gua lagi sakit, selfie. Oh, jadi empok lagi sakit? Iya, gue suruh minjem duit ke lu. Gue bilang, gue jadi, gue error ini ngomong, jadinya nih nenek-nenek nih, tolol. Iya, kata gue lu ke sono gitu, ke rumah encing lu, encing Selfie. Iya. Dia udah lama nggak pulang-pulang. Katanya sih udah dapet laki, udah kaya. Iya, alhamdulillah, Po. Iya, kita kan dari keluarga yang orang nggak punya. Empo juga tahu kan perjalanan kita lagi kecil sama-sama susah. Iya, Pak. Berhubung alhamdulillah saya udah mujur nasibnya. Iya, lu saya kaya. Bisnis saya sering meledak, Po. Oh, meledak yang kayak itu yang dapat duit banyak. Iya, sering cair. Oh, ya alhamdulillah sekarang saya udah enak. Cair MBK. Gini, gua mah tadi bilang Dedi, Cici lu ke sono ke rumah encing lu. Iya. Gua sakit, kalau malam dingin, kalau siang panas, kepala gua keras, perut empuk. Itu yang empok rasain. Iya. Itu udah dibawa ke wasada-wasani belum? Orang nggak diterima, gua pindah ke Mumun, nggak diterima juga. Bawa ke tikus emas ya. Ke tikus emas yang itu, yang cok itu. Iya, yang kata pakai kis, itu bayarnya. Iya, ini yang ngomong pada gila semua. Dasar emaknya geblok. Orang ke puskesmas tikus emas. Gua katanya, kata dokter mah gua harus dikoperasi. Atau daripada ikut koperasi mah mendingan arisan. Lama ikut koperasi mah. Itu yang dibelek. Dah, apa kayak patung muda itu? Astagfirullahaladzim. Po, ya. Emang bener si Dedi sama adeknya datang ke sini. Iya. Tadi mau saya suruh makan dia kagak mau. Oh. Tapi dia kagak ngomong kalau empok lagi sakit. Oh, dia nggak bilang? Nggak bilang. Nggak, oh boleh. Saya suruh makan dia kagak mau, pengennya buru-buru. Oh berarti anak-anak gue yang begitu iya. Ya? Oh. Mau saya kasih duit buat ongkos dia kagak mau, nggak usah katanya. Kapan gue suruh pinjem? Orang udah bilang Dedi, bilangin, kenapa mah bohong. Orang saya mau kasih, udah Cing nggak usah, udah oh, biarin. Begitu, berarti dia anak iya. gue ya yang mau saya suruh makan katanya udah kenyang. Kan gue udah bilangin, weh lu rame amat. Orang gua udah bilangin nih, gua mah ngeliat langit sama bumi jauh rasanya. Langit sama bumi jauh. Jauh, kagak pernah deket-deket. Kalau sakit begitu. Iya. Langit sama bumi jauh. Kalau berdekatan sama gepeng nggak indah. Sekarang mah begini aja. Iya. Selfie. Kayak Po. Kalau anak gua mah kali masih anak-anak penyampaiannya kurang sama lu. Iya. Ponakan lu yang coba namanya Po, juga. Saya pengen ngedengerin ini curhatnya Empok. Pendidikannya kurang ya. Sekarang mah gua aja langsung sama lu. Gua pinjam duit 1 juta sama lu. Buat berobat atau gua juga buat makan tuh cukup kali 5 bulan mah. Po. Ya. Saya usahanya lagi sepi. Saya juga lagi pusing nih, ngejalanin duit bagaimana biar muter. Selfie. Ini, pokoknya ini saya suka sering kekurangan duit. Kalau bisa sama saya mau cari pinjeman. Bukannya empo datang ke sini ngeluh minjem. Yang ada empo ngerongrong mulu. Sekali dipinjemin besok datang lagi. Udah pasti orang susah mah begitu, Po. Nih sini gue mau ngomong ya. Maaf sebelumnya, gue maaf sebelumnya sama lu ya. Lu kan tinggal di rumah dulu, lu pernah pakai duit. Karena gua sama orang susah nggak punya, lu mau keluar negeri katanya kan mau kerja pakai duit. Iya. Waktu itu gua sampai ngegadein sertifikat. Sertifikat yang mana, Po? Ono yang di sono, yang petakan mencong. Emang gua ngegade? Iya itu bakal lu ongkos. Ya kan itu mah punya emak bukan punya empok. Ya, iya maksudnya itu kan punya emak kan segitu-gitunya harusnya mah. Itu harusnya mah kan maaf, ini mah maaf. Iya, kenapa, Harusnya mah dibagi dua kan buat dibawa sama lu semua itu. Lah tapi kan emak kagak ngomong apa-apa sama saya. Dia mah kan emak ngasih saya itu ikhlas. Kenapa empo yang ngungkit-ngungkit? Bukan masalah ikhlas atau tidaknya, Selfie. Ah. Taruh dah, gua nggak mau ngungkit-ngungkit itu. Gua minta sedikit aja. Po, saya udah bilang usaha saya lagi sepi. Kalau bisa mah empo jangan bikin saya ruwet dah, jangan dah. Bikin ruwet gimana? Selfie, masa Allah lu istighfar. Po, kalau empo datang ke sini ngeluh, besok pasti ngeluh lagi. Hah? Ini lagi dibawa nenek-nenek, udah bawa bangke lagi dibawa-bawa lagi lah. Ingat, dengerin Po bicara. Di atas langit masih ada langit, dunia ini akan berputar. Lu sekarang lagi kaya, lagi di atas. Hah? Empo lu lagi susah. Orang lain aja mungkin mau membantu, masa lu adek gua sendiri lu nggak mau bantu? Pak, makanya hidup itu harus bangkit, berusaha bagaimana biar maju, biar kaya, biar dipandang orang. Jangan bisanya ngeluh susah, ngeluh susah, ngeluh susah. Penyakitan tuh kan kayak mbok. Bukannya gua ngeluh susah, emang lu tinggalin. Kayak emang segitu-gitunya itu tanah. Orang mah hidup kayak saya, Pok, berani bisnis. Tuh, contohnya rumah saya udah gede begini. Kapan gua mah emang kagak sekolah. Gua mah kuli nyuci, kuli nyabut kangkung, kuli jualan buat sekolahin lu. Pok, jangan suka ngeluh sama saya. Udah mendingan Pok pergi dah dari rumah saya dah. Saya pusing, Pok. Gua disuruh pergi. Udah Pok pergilah. Mak tuh bawa pulang. Mak, aduh udah bau pesing begitu tuh, Mak. Aduh, malu saya. Istighfar. Istighfar. Udah. Ah. Kalau bisa empok angkat kaki dari rumah saya ya. Kepala saya lagi puyeng nih. Hah? Jangan sampai ntar ada tamu konglomerat datang, itu siapa? Oh itu ibunya Nyonya Selfie. Aduh saya nggak mau ya. Kalau bisa mah. Perasaan orang banyak yang kaya nggak kayak lu dah. Teman-teman saya itu milioner. Teman-teman saya itu orang kaya, orang banyak duit, orang banyak mobil. Hah? Jadi empok jangan suka begininya sama saya dah. Tapi lu inget kita bareng-bareng malam-malam bawa obor jualan bareng-bareng buat lu sekolah. Hah? Lu masih nggak mau ngasih? Enggak. Oh jadi nggak mau ngasih? Udah. Kenapa? Udah. Mendingan empok angkat kaki dah. Bawa tuh mak tuh. Mak, ya. Ini mak. Udah mak, mak. Udah mak pergi mak, mak pergi mak, pergi mak. Udah sekarang mah begini aja mak. Adik saya udah sombong, udah kaya, udah tinggi. Manusia mah ingat, hah? Kalau lagi di atas tolong nengok ke bawah, jangan selalu di atas. Jangan nengoknya ke atas ya. Saya doain, bukan emak yang doain. Kalau dia begini terus, biarin dia ke bawah nggak bakar, ke atas nggak besemi. Yuk kita pulang. Bisanya ngeluh, kagak anak, kagak emaknya. Ini lagi nenek-nenek pakai ikut-ikutan. Malu-maluin aja. Ikan teri diasinin, ade jangan menangis aja. Yang pergi jangan dipikirin. Hujan gerimis aja. Ikan lele ade patilnya, ade jangan menangis aja. Silakan cari gantinya. Kenapa hujan gerimis aja? Kapal berlayar ke Tanjung Cina. Oh ade jangan menangis aja. Kalau jodoh gak kemana. Aduh. Mak, hati saya sakit rasanya mak. Kedengarnya gak pada lino gua. Biar sungguh diem juga gua di pojokan. Orang lain gak kali sama kita, sama yang susah gak sampai segitunya ya. Anak ini mana? Dedi. Waduh bener kata lu Dedi. Dedi. Saya ngikutin emak udah pulang cepet dari rumah adek emak. Iya, Dedi. Mak, kita pulang lewat pintu belakang ya, Bang. Emak ini mungkin lama ini hati emak rasanya sakit banget. Apa yang dirasa, Mak? Tapi emak dikasih, Mak, duit, Mak. Boro-boro dikasih. Gua dibentak-bentak sama adek. Ya itu Gua yang sama. ngegedein, gua yang ngemandiin. Dia mau pergi juga ke luar negeri yang ngejual tanah emak bakal dia. Kita mah tinggal secemplok. Sekarang begini Dedi. Kayaknya emak rasanya gimana ini ya? Makin lama makin sesek. Emak jangan Kayaknya ngomong emak udah begitu, nggak kuat Mak. mal titip adek lu. Emak jangan ngomong begitu, Mak. Mak jangan ngomong begitu, Ded. Mak. Kudu sehat. Masih ada Maafin kita, mak, Mak. Dedi. Kasihan sama Dedi sama Mama Toyot. Mak, jagain anak-anak ya mak. Saya mah udah nggak kuat, tadi udah bilang langit sama bumi rasanya udah jauh mak. Mak ngomong jangan sejuam-juamnya, Mak. Mak masih ada kita, Mak. Mak jangan ngomong La begitu. ilaha illallah. Mak jangan tinggalin kita, Mak. Istighfar, Mak. Mak, Mak. Jangan tinggalin Dedi, Mak. Mas saya nggak sama Dedi, Mak. Sama Cici, Mak. Bangun, Mak. Kita Mak, ya Allah. Bangun, Mak. Mak. Mak, bangun, Mak Dewi. Bangun, Mak. Mak. Ya kita nggak punya siapa-siapa, Mak. Mak, Ci. Pak Toyot. Mak. Mak bangun, Mak. Mak, saya nggak sama Dedi, Mak. Mak kita udah gak punya siapa-siapa lagi. Jangan tinggalin Dedi sama cucu. Kalau Mbak sayang sama Dedi, Mbak. Cukup rasa penderitaan Dedi selama ini, Mbak. Mak bangun, Mak. Dedi masih butuh kasih sayang dari Mbak. Mak bangun, Mak. Kita udah gak punya siapa-siapa. Dedi kecil ditinggalin sama bapak. Kenapa beranjak dewasa Mbak tinggalin Dedi? Bangun, Mbak. Abang. Dedi belum bisa sanggup menerima kenyataan ini, Mbak. Bang, kita udah gak punya siapa-siapa lagi, Bang. Dedi belum bisa ngebahagiain Mas Lam. Ini Mbak udah ngebasir Dedi bangun, Mbak. Bang, bangun, Bang. Bangun, Mbak. Jangan tinggalin Mbak. Bang, bangun, Bang. Kasih sayang dari Maafin Dedi. Bangun, Mbak. Ma bangun, Bang. Lihat Dedi, Mbak. Kenapa Mbak tega ninggalin kita, Mbak? Mbak udah gak sayang lagi sama kita. Mbak bangun, Mbak. Mbak Pusat harapan mimpi dari untuk kembali, Mbak. Dari kecil tanpa sosok orang tua laki-laki, Mbak. Ci, Iya, Mbak. walaupun kita meneteskan air mata dari percuma, Emak sudah mengembuskan napas terakhir. Tapi kita Mak, udah gak punya siapa-siapa lagi, Bang. Udah, Ci. Apapun yang terjadi, mungkin ini sudah menjadi suratan takdir kita. Bangun, Kita harus Bang. terima takdir, Ci. Dengerin abang, Ci. Dengerin Bang Dedi, Ci. Setelah kepulangan emak dari rumah Cing Selvi, biar Cici tahu apa ya perbuatan Cing Selvi terhadap diri kita. Begitupun juga apa yang emak alamin. Memang sebelum kedatangan emak ke rumah Cing Selvi, keadaan emak lagi kurang sehat. Pulangnya emak dari rumah Ci Selvi sampai menghembus sampai. Tapi emak pulang buat selamanya, Bang. Bang Deddy nggak terima. Cing Selvi harus terima kenyataan dan akhir dari perbuatan Cing Selvi. Menghina diri kita, menghina emak. Udah, kita urusin emak. Ya, biar Ya, Bang. Bang Deddy ingetin Cing Selvi bahwa dia lupa diri sama keluarga, sama saudara, harta Iya, yang Bang. udah urusin emak kita. Ya, Ma ya. Emak. Ma. Udah, Ci, terima. Mungkin ini menjadi kenyataan dalam diri kita. Emak. Ci. Ci. Abang. Iya, udah. Kita udah gak punya siapa-siapa Kita harus ikhlas, lagi, kita terima Bang. kenyataan hidup kita. Mungkin ini udah menjadi jalan takdir kita. Besar kita tanpa sosok kedua orang tua. Bapak sudah pergi jauh dari kita kecil. Dewasa kita ditinggalkan seorang ibu. Cuman begini, Pi. Ya, coba, ayo coba. Biar Cici sama Matoyot di rumah. Ya. Biar bagaimanapun ini adalah sebab musabab kenapa emak tega ninggalin kita. Karena emak lagi kurang sehat. Tapi setelah kepulangan dari rumah Cing Selvi. Cing Selvi rumahnya mewah, mobilnya banyak. Mau nggak mau saya sebagai putranya Mama Dewi. Iya, lu anak lelaki. Iya. Biar saya gasir tuh Cing Selvi, biar tahu diri, biar tahu rasa bagaimana rasanya dia nggak punya harta. Ya, udah. Ya, Ci ya. Iya, Bang. Udah, jagain Matoyot. Tapi abang hati-hati Emak ya, kita Bang. udah nggak ada, Matoyot anggaplah orang tua kandung kita. Karena tanpa Matoyot nggak ada mungkin emak kita. Ya, ya, mak jagain si Selvi, Cici. Biar saya mau ke rumah Cing Selvi tanpa, biar saya gasir tuh si Selvi. Ya, adiknya emak. Hati-hati Ya, ya, Bang, lu ya. hati-hati jaga ya. Iya, Bang. Maya, saya mohon. Assalamualaikum. Salam. Waduh, ini orang kaya. Rumahnya tingkat, mobilnya putih. Kalaupun seandainya adiknya emak saya nggak menghina saya ataupun menyiksa emak saya, nggak mungkin saya ditinggalin sama emak saya. Mau nggak mau ini hari biar anjing saya Ci Selvi ngerasain bagaimana rasanya nggak punya apa-apa, nggak punya harta benda. Mohon dengan sangat berat hati, berdosa tinggal dosa, itu mah urusan saya sama yang kuasa. Saya kasih ini hari biar tahu rasa si Selvi. Walaupun ada emas saya mau rampok, saya mau kasih ini hari. Mirwan, rumah saya kebakaran. Tolong. Tolong. Kayaknya bini gua udah mulai stres nih. Hah? Lihat rumahnya terbakar. Aduh, rumah saya habis ini mah kebakaran. Aduh, panda saya habis ini mah. Ini bini gua kayaknya udah stres gila nih. Aduh, dilihat begini mah bini gua gila. Ih, kalau dipikir-pikir gua kagak mau bil kaya gak kalau begini mah. Ya udah pasti gua tinggalin. Lah, Aduh, mana ini rumahnya pemadam udah kebakar. kebakaran. Aduh, rumah saya habis ini mah, mobil keluarin, aduh, mobil, aduh pemadam. Aduh, mobil mana? Aduh, mobil keluarin mobil. Rumah saya ngebul. Aduh, aduh. Ya, gilanya udah mau hampir gila bener ini. Kemarin dia bisa ngomelin gua, rumahnya udah kebakar. Hah? Gua kagak mau kalau caranya kayak begini, mau gua tinggal mendingan juga. Aduh. Aduh, mana saya habis. Sedih rasa hatiku. Mobil pemadam mana ini? Ditinggalkan. Udah gila bini gua anjir. Kau jauh. Duit saya mana? Duit saya mana? Duit saya kebakar. Mobil saya kebakar. Rumah saya kebakar. Mana mobil pemadam kebakaran ini? Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman masa lalu ku nanti-nanti. Lamalah sudah daku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Neng Dara. Asik, buat pasukan PKLB. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Duit mana duit? Duit saya mana? Duit saya mana? Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Waduh, Mas batang mana emas batang. udah gila begini mah udah siapa yang mau ya? Tuh. Tadi gua dibikin malu banyak orang. Sekarang rumahnya kebakaran, habis hartanya. Ah, udah gua tinggal pergi, udah gak mau lagi gua masih selfie. Nah, hadirin, sebelumnya kami mohon maaf dengan sebesar-besar cerita pada ini malam peristiwa harta membawa bencana cukup sekian sampai di sini. Selamat para pedagang, selamat para penonton, selamat dan juga para pajak, selamat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.